baby. Don marli atum, pini abangke nelitum dak Donghap ahavar along si nanglelo. Lasi non nelitum atovar lelo, lake Donghap atovar lelo, non nelitum abangke Karbi pini ke okphru, lasi pini okphru along pen langdun tang-et pen hem kachevang la atovar le, lasi mohor nangchene la, laso alogot ilitum along nangchetongdun do pu nelitum chelang rapre alangli Thomas Terang, lapu Thomas di. Vicky Langne. Vicky Langne lapu abang. Rajiv. Rajiv, so, Hi, it's me, Vicky Langne. Lasi pini nanglitum, ilitum dak Donghap along nanglitum ok kephru mate ilitum nangkelangdun raprap, lasi kosonlo nanglining kangsam, mate nangning, thik hai, lasi bangso alamthe. Aphrangsi kardom, lapen alangli channel aphan kechengsi abang like pithu, kaita kanghon hirjume pithu, lapen subscribe vekthu, lapen ansose alangli YouTuber ahin pen Karbi Anglong ansose nongnam pachethang nang, lapen ilitum akhei aphan, ilitum aphan ove kimi atum aphan nangkejapon, pen tovar kimi nangkejapon kaike alangliphan sitame choro parlo, lapen jumesen jumesen alamo puno kelang meme adim, mane pirthe ilitum Karbi Anglong ahavar nihang nijang alangli pachethang apot alangliphan kaike mata choro parlo, lapen pini nelitum ning rongpiklo, pini ok kephru labangso ilitum ajutang non happen kali ilitum ningkan 100 pen sose ilitum Karbi Karbak atum ilitum inglong arit thoi pen nangke mane ilitum ajutang labangso hako pen ateng ilitum keklempon kedampon pen jasemet Donghap KCS zone atum aphan ta choro parlo, lapen YouTuber alangliphan ning chingsampik, alangli klem dam mepik, choro parlo. Thank you so much for giving advice. Alangliphan Vicky sir aphan chorolo. Lasi choropik-etlo lapen Birbar thor, Birbar thor, Donghap ahavar ko-an kelang me jok. Rubber bagan theklong, ilitum along jo Lirsengsang, anpar ke inglong aphuchong kangti susuli ho. Woo, sar. Lasi non nelitum abangke dak an abangke hem kachevang atovar lelo, si dak sangprong. So asap so mohor chinepjilo, mohor chinep tang-etlo. Lasi non abangke hem kachedam thupo, la hem kachedam angbong la tovar lele dak lang puno koson son ma. Mesen mesen adim do, kosonlo neli ta first lo kevang lapen vanglongle pen laso pirthe along abangke. Karbi Anglong lason mesen mesen adim lo pu dopik bonsitame kachinine. Chethanlo, ladak kisuman amonit atum hapu ta Donghap pirthe, hapu ta rong thepe, rongsopi thepik pu. Sitame lason lang mesenji pu abangke neli mat ke chinine. Neli mat chinine, lasi pini abangke nanghumrilo Karbi okphru pi atum ha, hapu le vang dam nang pulo, jirpo atum pen cher chingki chethanlo, lasi pini abangke Donghap pirthe nangpalelo. Donghap nangledet pen, nangledet pen aphi abangke dak kopilo kachelar abangke sonlo, dak sin, inglong, thengpi thengphrang, langroi langjeng, lapen pijo plipli, ingvai dung jo, ekdom ingjar pre. Lasi nanglitum nangjui tame, ladak te isi kemesen pute dak abangke langsun ave, tame dak kelang me abangke thengpi thengphrang kelir sengsang mat et hawa mepik ingsamjet. Lasi nanglitum ta vangnon, nanglangnon, non nelitum kedamji ke lalo, nelitum akorte atum do bangphli si kevang, alanglitum pensi vanglo, penang hadak ning cheparonglo lapen hadak monit atum be pu, hadak kedo kave hala ok kephru hala sakuru sar mate kongchunbang chunbang atum pen ta nelitum chingki chethanlo, lapu ta hawa mepik pusi. Sita isi abangke kenangsot abangke ladak abangke kola network avelang, network facility abang thang avelang. Current abang do ta thekne avene, current abang done avene, ne ta la-an abang cholale ta dolomon current abang ta dak abang actually ke network abang ave. Lasi mohor nangneplo, lasi dak langmepik jo. Isi ne athavang adim alongsi dolo. Athavang ladak langmepik jo. Langtha. Lapu ke phukuri hapu inglong langtha jo, inglong ta chengpikpik ma langmepikpik. Lasi Karbi Anglong la-an kelang me ke-ong ne mata munthi si un-e dolo. Lasi nangjui tame lapu nata kejui adim aphan mevik, tovar le ta non amat ke mephunlo jo. Lasi ako non neli non sidha si dampo. Hala sidha, hala elong adim do mahet netum nelitum kevang ahut abang paklangkledetlo sitame non abang la-an, hala sui kevang ahut abangke paklang tong thekthedet, dak kevang ketong ajoine amat. Lasi non neli abangke hadak si palepo, hadak ba mohor nepo. Video ekdom mesen mesen hadak ta ekdom langmepikpik, lasi nanglangdun bomnon, non neli hadak adim along chepalepo, lasi hadak hala lang, elong adim dolang, kelang me nai athai hadak ne nangpaklang thupo dei. Lasi lapu-an avelo, non dak abangke hadak abang le langthu nang. Kaprek jo. Dak akangtui nai alongsi dolo. Ampara kachicharlaplo. Jo. Hapu pen ke tovarle jo, hapu tovarle, tovarle ta kekek ke kanghum ho. Lapu kanghum langme bikbik, tovarle abang kisuman la dumper truck vang pirak ajoine masi di, tovarle abang kisuman adim along kevak dokoklo. Lasi non tovarle jo, la non nelitum non dampo. Dalo kekek ni lapu ho, kekek ni. Lasi helo Parokhowa pen kevang nangji lake Donghap pulo tangte a kilometer abang ke 7 kilometer. Lasi non nangpaklang ponji abang ke lalo jo. Langtha. Chicharlaplo lake ne akangtui nai. Top, top alongsi dolo. Lasi langtha jo. Jo. Langmepik. Ampara ke itum vangbom, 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 vangbom pen. Lapu pensi vanglo jo. Lapu ke Donghaplo. Lo le gari kedam thekdun long ba hu lake pu Donghaplo. Ampara ke lapu pen asun lo, hapu pen kedam hu ke gari parlu pani di bike parlu pani chitorok sitame kevang hu abang ke jangthu dam nanglo, start up che kacholo pu. Nanglo prolo tangte pin lo. Lasi lo jo. Non vangbomlo, non nelitum abang ke anke hem chedampo. Lasi la hem chedam le dapo, non lapu nanglangdun bompo de, lapu-an avelo dorma ke lapen nelitum along vang rapet ni jirpo do lake jo. Lata la inut lo. Alang ke video lata bonai lok, lata video kabonai lok ke bonai thek nai abang lo lata. Lasi non abang ke lapu-an avelo. Kahu ladak adim lapu dampon bom apot la langlangdun bompo de. Woo!